Ore embuku e Matayo 24:24 netejo ore nkolong'i esiadi naa kedoli irpastani loomonko. Etabawua olosho lormaasai irpastani loomonko. Atigirakine ele omoni tenkata naado kake kumok ooyiolo nejito emairoro kenya. Aatabaiki ene meekure aidim atigirayu. Ore irpastani lolosho lormaasai kumok etaa irbiasharani. Isiasani ninche serem mee Enkai. Naa ina piidolita ajo ata ninye tenitayu oltung'ani ematua 10 medol irmatunda lematua e 10 amu ore irpastani likigira ayaki ematua naa ilaimonkok. Shomo Kajiado nepu orpastai oota ukimwi idipa atipika intomonok naara uni orpayiani ake supati eyama apa ninye nena tomonok. Ekeok olchani ilo pastai saa tatu asubuhi o saa sita enkewarie, ore jumapili etii kanisa. Ore Narok ekayau isiankikin uni naitunuta orpastai, aitunut eeta nkera pokira uni, kayau Sang'ida TV entodol. Ina piidolta ajo ore irpastani etaa siasani esuj. Mitaiki osotua iltung'anak lemeeta iropiyiani. Etaarateki te Kilgoris irkuti pastani ooshomoita aitaiki lelo tung'anak osotua amu melaki naa dei. Ore irpastani loogira aenesa ororei le Nkai metumito platform, metum enirorie amu ibookoki abori. Ore kulo tung'anak oshi lidoldol esuj isiasani neponu airo siasani igirara aserem. Atagoro oleng amu imina mpaka kanisa. Ore enkata naatae kesha malayaisho esapuk alang ororei le Nkai. Naa ntae otii dukuya kila siku airo. Ina piidolta ajo siasani intaikiki ntae osotua kake ore enkop ormaasai mintaikiki aikata osotua. Ore emiritae ilchambai egirae aoru iyiok ata irpastani itimira ilchambai. Ilamirak irkulie naa kepuo noo Nairobi aokisho. Ore peepuonunu orperere le Nkai niponunu ajo misisi Enkai. Maata enkanyit oolelo pastani. Irara irmalayoni ntakitakani ake. Amu ore ninye peemegira ashaiki olosho le Kenya ekanisa irpastani oogira aiminie. Maata enkanyit toltung'ani oitumia enkarna Enkai toomonko. Enaikash olasakutoni oibala alang iyie orpastai lenkitambi wentai naibor o kola naibor eji amu ororei le Nkai igira aenesa. Etaa irpastani kumok lolosho naa kajito irkumok lolosho lormaasai. Neisulaki kulo ootumito nafasi nairorie. Meeta eniasitata, irmalaoni ake irara. Kalotu ayau nena kera Sang'ida TV. Ata nena tomonok naatipika orpastai ukimwi, itaa irbiasharani torrok. Itaa irbiasharani torrok napa olong'i ake siadi. Meekure eeta ilo maasai enikikwetiki. Enaikash niomon iyie makeon amu naa ina piidolita ore irpastani kumok iyata harusi piilo aen harusi badala naitashe ina harusi ino nkuti larin aare ake ipuopuo niwororo. Naa ng'ura kuna harusini pookin oshi nemeeku irpastani lipuopuo aitum fake etaa irpastani irbiasharani. Itoning'o aikata iyie kulo pastani eeta ishankaki oltung'ani lemeeta aitoki. Ore piipuopuo enetii osiasai nipuopuo irara 200 peetumi aishoo ntae iropiyiani. Mee tenkaraki ororei le Nkai. Ore teneetae mushango mintayu ata shilingi kumi. Teneponu irpastani 100 inyanya ake endaa nipuopuo naa interu dii ninye nitokini aalak intae. Ore ninye sadaka nagira aitayu nagira irmaasai aitayu arashu washiriki meeta enegira aas. Ekagira ailaani lelo tung'anak nkolong'i esiadi nigirara aamir olosho lormaasai. Ore tinakata peegira olosho lormaasai aimin naa kanisa. Etaa ninye siasani oikonji kidogo alang intae irpastani. Itaa le biashara kake keetae irkuti loogira aenesa ororei le Nkai. Naa ore lelo kuti metumito nafasi. Maata enkanyit, nchom takataka bure kabisa useless. Maata nanu enkanyit olelo pastani. Nemayieu ninye nemaata sore. Kajito ore irpastani kumok ntakitakani useless irmalayoni lamirak bloody fucking kwendeni huko.